Number one Panjabi. Number one Panjabi. Digoyang dulu, Kak. Digoyang. Hai, number one Panjabi. Hai, number one Panjabi. Ya, selamat datang buat Pak Haji yang baru saja dari Tanah Suci ya. Tepuk tangan dulu dong buat Bapak Haji. Ayo, Pak, ayo, ayo. Ayo, Bapak, ayo, ayo. Massilada nyawaku. Menre ka suka pole ase, degaga mantara ka toga jempuka. Ah? Ali Abbas. Kebetulan batali menre iya sellei. Iye. Tapi iya lagi de bisa kada pole naga je, nappa ka manguju. Iye. Sebenarnya ketellu pa maccenne, tapi wingera kada bottingi pale appoe, jadi lisu ka yolo. Iye. Alhamdulillah, iye ulengnge keeppa na menre Mekka, kedua ka malliwa si cadde ulettu ke si settoka pusa. Jadi, informasi ka maneng idi keluarga, ko masagenani dalle'ta, mangujuni menre Mekka. Ya, odi ki cede kuta padeni taka penonton ko ki cede massuting. Engka ole-ole ubawa he, cere. Siba ori, iyaro matu walengnge ole-ole, iya tommi ro biasa solo e wettukku melo jokka. Wingerang maneng mutu asenna. Pokokna. Papel anu he, papel Arab Saudi he. Tabe. Daji. Akkullena wettunna menreki Makka tasalaika. Iya. Lettuna bandarana Jeddah na leppa mammelli roti Mars mama matteru ya ji. Jadi iyaro melo waleng ole-ole iya tommi ro pura solo, Ima Isa cere. Apa 10 bisa puna solo kau? Indo Sanawati. Indo Sanawiyah oring. Apa 25 nasolokang? Ye? Aji Bodong. Engka yaseng Aji Bodong noe. Oh iya, sibakku menre. Aji Bodong. Cere Makka pitu. 300 nasolokang. Aji Ani. De'pa nalattu passolona. Tabbereni. Pak Messi jaki menre, meki si menre. Niga pi de'ga tawana? Niga, niga? Hah? Mama Ade. Tas. Aja yang pasokong atu ko pungali. Makkami to sanro podang aya naseng. Iye pawita nasenna. Misalnya linoe ko pole no Mekka kada-kada na tuenre. Ini kan nange pasolo iye. Hah? Tula tania bawang oring pa pole Mekka, engka to uruntu he. Iya. Onta mattampu. Iya. Iya. Nureta kasi nasangka kana coki, ya sekali kana coki na ku Makkah. Makkah kaga pa nasang indo'na nauntai walakku. Iya, mattampu matu, kumi mana ya, wale matoki tu taccidi-ciditta. Siaga batu anakna? Pura USG ko dottore, asera gare pulona anakmu. Mua mai ko asera pulona anakmu, bo. Dapat iko pasusu ri. Dah? Dende ni pagi-pagi. Iya. Siaga mati ko mala? Hah? Tellu. Wala memang ni, 10 nasu palekkoi. Mana, ha? Iya. Jadi Mercedes, iya. Nabici kaneng yang botting kadalengi cede nasihat perkawinan nuremu. Jadi wali jolo cinampe waktu tadi sebelum menre i Mercedes. Dia kata aku cere. Hah? Ibu soloki kutu biasa 50 sebu. Aga to 50 sebu tapi mabbuku ko lisu. Tellu toples canggoreng na lah. Ola yang mapaui ni semana sitau. Nala de cemade ni pakku Imam Yahya. Imattaku. Engka gi. Degaga lo Bapak Bupati itu keluarga. Kebetulan kakaknya Ustadz Yahya, istri saya. Tapi alena mappassempajang, ya, maccarama. Pura matu terri-terri, Pak, ku mangkalinga ka baca panguppu. Pada ka magi muterri, Ndi, makanya bacaku nasa, mappammula pertama lettu cappu degaga tuju bacamu, Deng. Jadi, insya Allah, iya, sudah tu namalampe walengngi cedde nasihat perkawinan, makkada di dalam menjalani namanya kehidupan rumah tangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Di dalam menjalani yang namanya kehidupan rumah tangga, sebuah persoalan yang tidak mudah dilakukan, tapi kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripammulai ri narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Akorang ayat makkada, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Na iyatu uranewe pamimpingngi lokko makkunrai, terutama bainena. Tapi perlu dipahami, apa tugas laki-laki sebagai pemimpin ini kita perlu jabarkan. Kenapa laki-laki pemimpin di dunia ini? Karena mulai dari kepala negara sampai kepala desa, kepala keluarga, nasaba uranewe yalengngi ko Puang Allah Ta'ala dua ulu, siddi ase, siddi awa. Ini bukan saya cerita apa ini vulgar. Magi naipakaloppo ulu yase, Bu, nasaba mega maddekke. Mata timu docili ingat makkiguna manna dalam kehidupan kita. Magi naipabiccuki ro ulu ciddie, nasaba dua mi temanna. Teme mi nattama. Iya tonna ko kata matame, kateme-teme toni. Iya. Jadi, ini tugas suami bertanggung jawab di dalam keluarganya, memenuhi semua kebutuhan di dalam keluarga dari A sampai Z, supaya keluarga bisa sejahtera. Makkotoparo ibu-ibu e, pahangi cedde aga tugasta sebagai bene untuk merawat suaminya. Iyatu lakkai, Bu, ko meloki pamonroi bolae, de nakamata-mata saliweng, de to nakatama-tama, tellu bawa tappasadiangi minuman. Yako ele i tappasadiangi teng, tangasso lettu arewe kopi. Yako tangnga benni, nasappa matua. Apa ro? Susu. Wah. Saya tidak maccarita pero. Aga gunana susu di dalam ke rumah tangga, berumah tangga, iyanaritu dua mi. Mappawekke na mappamekko. Majallo i anakta, pasusui. Mammekko. Majallo i lakketta, pakkotoiro. Engka tu wekke. Wah. Macca ka rampe asengnge abbenengeng nasaba ko bolaku, eppa bene upasi bola-bola de gaga mallaga. Pasi bola-bola beneku, benena matuakku, benena ipakku, sibawa benena sallalekku. Tapi ada pengalaman ini, mudah-mudahan bisa, ya, dijalankan pengantin baru. Iya, nasaba itu yasengnge botting baru, Pak, Bu, engka yaseng malam pertama, iya kasi biasa. Malam ketujuh kan. Macarepai. Sisenna toje wala malam ketujuh ya mana wasu pole kamara malam ke-30 mani. Wih, onro nyamanna usedding. Amma, mappammula kamara wala tawaku iya mana umenga sibuang mana kole-kole koe. Iya. Wih, onro nyamanna. Tapi dasar keluarga saya, mertua saya, Imam Masigi, puncak-puncaknya yang namanya surga dunia. Wih, tette 4.30. Sholat, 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 sempajang, sempajang, sempajang. Iya mani namanya mengusap di wakkaleng mani matuaku. Iya ko rapai, Allah. Iya ko rapa si, Allah. Rapa si, Allah. Allah monitor mataku nasa, apa nangka sempajang subuh dua rakaat. Ada kamar tarawih ka, Pak Haji? Jadi, iyanaro wala pappasiparingerrangeng di dalam rumah tangga kita, nasaba ko melo kapalampeki, insya Allah, ngapa de togan toyona. Ustaz Buaja. Jadi, ibu-ibu Mercedes, yako mabbuaki anak, pakanjari niata, engkani he, ko mammali-mali ji he. Iye. Utani indo'na, kada magi na kuaro modele anakmu, nasangaga ji ambo'na, maperri-perri. Mattengngangi manre, mapanre mani le barempangi pole monri. Aja macai dia waja muki. Coba na de waja ki aga lupa kuaki. Iye. Sitongenna tiau puciri lada lu makkoi. Tapi inreng sapo. Tapi saya ingin memotivasi kepada orang-orang yang punya utang. Saya sudah bertanya sama Pak Ustadz. Ustadz, aga ipigau ko mega inreng de ulle waja, makkeda gurutta, perbanyak ibadah. Macana. Ko ke passinge lari ka massempajang. Nang ka passinge massempajang si ka suju ka si. De na ganggu ki. Maderri ka massempajang loro ka pitu gara-gara passing. Sare naso siduppa ka passinge ko laleng suju-suju ka ko aspal. De na nasinggang ka panasang malasa. Iya. Baiklah, kita selang-selingin dulu dengan lagu. Iya. Lagu ciptaan saya waktu di Arab. Ya Aisyah Walai. Ya Aisyah Walai. Halo, halo, aywa, Sony Politro. Ya assalamu alai. Ya assalamu alai. Ya assalamu alai. Manuna mureku. Ya assalamu alai. Ya assalamu alai. Ya assalamu alai. Sapina amureku. Manuna sapina manilana. Itina bembena nyaranna. Pura maneng. Pura maneng wala. Walai manukna. Walai tellokna. Walai manukna, walai tellokna, lebakana. Walai tellokna, lolok bakana. Wal bakana, al bakana, al bakana. Ya Amina, Amina. Safi senna Abdullah, Abdullah. Amurena itokko. Lama di pesantren sekitar 12 atau 15 tahun. Ya, apa ya pesantren kila nawala. Tellungesso, tellungesso to mama ingat. Oke. Kita kembali dulu siap, matu pi baca sumbangan ke kapang melo persembang. Hah? Baca sumbangan, jolo palena. Nah, ada ya. Ada ini titipan dari pengurus masjid ini. Jadi mohon maaf sebelumnya, ini untuk memotivasi kepada para warga dan jamaah masjid yang ada di sini. Ini ada titipan kepada dari panitia pembangunan masjid. Makkeda melaporkan sumbangan yang masuk, berapa yang masuk, berapa keluar, berapa kali keluar masuk. Jadi sebelum saya baca sumbangan, engka to hasil rapakna panitia wenni riolo makkeda, pertama, idi bapak-bapak ko pura majjuma tauwe aja jolo talisu nasaba engka rencanana panitia melo palette masigi 7 metere lo leotang. Ibacani sumbangengnge. Pemasukan. Ibaira semme duassa. Lahamo 20.000. Aji Bondeng. Hah? Aji Bodong 2 juta. Nappai 1 juta 100 natama, 100 pi sabbu. Takirini aji nalunas. Pungali 5 juta. Areka bolana mappaseng. Bapakna Muhiding semme 100 sa. Almarhum Labora. Kampokku. Labora ko anu Compong. Almarhum Labora dari Compong. Mototoi masumba 10 sabbu. Ani me bacangi Fatihah Labora bara lisu pe mo kuburu aja namonro mappaditau. Tanpa nama 20 juta saya. Kongka tanpa nama ri masigita iya tu. Orang terkenal. Ya naro denre, ini bukan melecehkan ya, ini sekedar memotivasi ki supaya ingat membangun masjid, pembangunan jamaah dan fisiknya. Jangan sampai masuk di TikTok. Kenapa lagi ada yang melecehkan itu? Nah, kira kami toh, padahal tujuan kita baik untuk mengingatkan Anda semua. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Podanni yolo, ani, ndo na botting kada melo ni mande ustaz e amplopna. Iya. Iya, oh, matu pi amplopna macara mai. Oh, iya. Tapodami kada cenning-cenning ati tak 20 juta. Iya. Mapellaka. Podona je ko mega dosa.